Chodźmy podać na mojego matliczka. Je wielki, musimy otworzyć. Tak to branka. Czekajcie. Czekajcie. Są surprizy. Dudley! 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 Kochaj! Dudley! Dudley! Ahoj! Ahoj! Dudley! Halo! Halo! Ahoj! Hej, Lily! O, drugi. Lily! Dudley! Chodź się! Dudley! Ahoj! Dudley! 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 Widzisz tutaj ten basen? Natrzymaj wideo z nimi. Jest zielony, ano jest zielony. Ale już tam dali chlor. Widzicie chlor? A tutaj Dudley nasz. Dudley! Dudley! Pójdźmy! Dudley! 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 Ty się kochni, pójdźmy! Dudley! Ty się mój mali. Poczekaj, ty mój malinki. Pojdziemy, mój malinki. Ahoj, ahoj. Dudley. Ty się krasny. To latka, ty się krasny, bubik. Ja ci chodzim w lotniczku. Ale sadnij, Dudley, sadnij. Nie, sadnij. Brawo! Dudley, mój mali. Dudley, mój. Dudley, daj. Daj. Sadnij, Dudley. Dudley, sadnij. Brawo! Brawo, mój nudzielko. Dudley. Ahoj. Dudley, sadnij. Brawo. Odjał. Ale ty co po mnie chodzisz tu na pticzku? Si naspitowani? Aniu? Daj. Ty mój mały katik, mój maliki. Sadnij. Sadnij.